Malawi Today. Ulembetsa dalembetsa nkanthu kena koma uvota nkanthu kenanso 39,000 plus mbofunika kuti tonse munyinji wathu mchivano chathu tikavote. Tagwirizana bani? Chifukwa sindiudziwa ngati kuno kuli Longwe City constituency ya Lumbadzi kodi kuliso candidate wina wa president. Mukavotera nda nanga uko mukavotera nda ndiye tiye ntingogwirizana. Afọ́dọ̀ oyè, Northern Alliance oyè, Oyiri oyè, Tonse oyè. Ziko kwambie koma mnandisoe kosa namlatia inaeso nakoswan kwambie Monielose Wimakora Ise Dimakora Toyamba Yosanga kwambiri Ona unyenju meyau Nikodi zo kwambiri Kajiwiri Nitokoze Apana kwa kumpoto Mene mnandendi hapa agenda Komansa kunidikira hapa mpaka usiku Nikodizo kwa mbele Bebe oye Ndikangana maswanu Ndikuwa chikondi Ndikuza utimani konda Komansa mukuza kuni ni maukona ni kwa mbele Komansa ni makona kumpoto Kumpoto nina habari ambili achibari ambili Chonjo ndo sanga kwa mbele Kuti ndabwela kuno Komanso ndo sanga kwa mbele Kuti afoni Amwefungu Avita Maniopa Richard Soya Komanso Ambewe Ose Abra Witte Gwizane Kuti tonse Kiende limozi Dintima umozi Paka ba 16 Komanso kupili about 16. Okay, after 16, the grand hero imos. Kodi tituko kumpoto. Inendi rede kutuka kumpoto. Mwangani ajabe muhango. Kono naba na program 38. Kumpoto for 6 years zime na wamwa kuno kumalawi 38 programs ndiba ambit namaliza ena sinamailchwa
anathamangisa mboma koma timaliza tikabwera pa 17 timaliza onse ena anakuuzane kuti pathanjanye kupita kumbeya paraka izi ndizi kwa palibe chimene chachitika palibe awakunamizanidwe koma ife koma ine ndikaonjeza zimachitika ngakhale sindili mbusa ine koma ndikaonjeza ndikaongeza ndimachita zimenezo ine ndabwera kuno masiku aziwiri choyamba monga mbuzi wakuti ine navomera kuti ndiyemenso upresident ku retirement pa zinthu ziwiri. One, different diplomacy dziko lino. Dziko la Malawi lili pa moto. Dziko la Malawi laonongeka, lavunda, lili chitupsa. Ife tichose chitupsa chimenecho kuti Malawi akhale ndi moyo. Apeta mbana lume aisowa yowoya iwo akada afekocheteka ai apeta mbana lume parowa yowoya iwo akada afekocheteka Ziko kwa mbele mungadanena choyamba different diplomacy dziko lino ndipo pa September 16th diplomacy dziko lino. There is no question about it. Hakuna zosiyana ya sabotage, hakuna vele na kunizo anakumala kumulanje usiku sama program kutandike sabotage koma siziteka. It ain't going to happen. Siziteka zimenezo. Ndiye pa 16 ndipo musaziko no chachiwiri ndefuna kumanga Malawi watsopano chifukwa Malawi amene ali pano ndi Malawi omvetsa chisoni kwambiri. Monga munamva kuti Malawi number 3 pa anthu osauka pa dziko lonse lapansi. Komanso akuti mamaiko 193 a Malawi number 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni. Anthu osauka opanda nyumba, opanda chakudya,
opanda chilichonse Jackson kwambiri. Zimeoye zimenezo zita ife tirere kukonza boma lino mungawiranena yambira ndakhazikisa timati Economic Rescue Committee. Committee imeneyo ya ma economists, ma businessmen, ya ma izanchiro sopano. Zimeoye so kwambiri komiti yamaliza yalemba report ndipo ready kuyamba 17 September kuchita implement report imeno. Choyamba, the first thing, the forex. First thing, pakai forex kuyamba 17 September. Anthu azipeza ndalama zakunja kuti azipisa ntchito komanso kuoda zinthu zakunja. Zimenezo first program, the forex. Kachiwiri ngongole zimene tili nazo zopsa kwambiri zimenezo tiyamba kukonza right away kuti zimene tizikonze chifukwa tikupeka mwezi uliwonse ma interest rate kuno kumalawi komanso kunja ndalama zambiri kwambiri. So those are two things zimene tachite pala programa osiyanasiyana amefa kuchita kabla mboma monga ena ayankhula kale kuti tisinthe zinthu. Manifesto athu muwerenge ilione 6 chapters 90 pages, ili muchizungu muchitunguka ni muchichewa. Ngati mpeza I tried to read it. Kwa manifesto yathu timati people centered. Nje kuti takita build kuthandiza anthu maka anthu amba ordinary people centered. Ndiye monga wina wayankhula kuti program yathu ndikuti sinthe mmene chuma chimayenera mu Malawi, kuti chonse chuma ku Capitol Hill ipele kumamizi kuma district konse. This yonse ilandire ndalama ndipo kafuna kumanga school, ka chipatala, ka nsewu, ka chanchan. Iwo azimanga chiwanda mina maziwa mavuto ndiyalawo. Imeoye ndiyalawo komanso azemba ntchito anthu andiramu kuti anthu amizi apeze mwayi opeza ntchito osati azipita kulilongwe kapena ku Blantyre yayi koma azipita ntchito mizi menemo timati people centered development. The program yaikulu kwambiri. Chachiwiri mafunzo education. Palibe dziko lingatukuke popanda education, popanda maphunziro. 1964 Singapore inangati Malawi, the same, all south. Kuma upon number 1 chifukwa education. I like to invest education. That's why he failed to Gambia September. School ilaka ya ulele up to secondary school. Aulele daliense apezi maepila ku school. Ndemani nkalapeza ini makolo ame sakutenga na kuta ku school.
that time now. Oh yes, oh yes. If one year already so far, there is no reason everybody must go to school. Komanso, Timati, Iko, INC, I open up school. That's why in about February 2020, Urobi Central Constituency, Nankakumeko, Dinatesa, Kanya Akotan, Natesa Dinet, Sena Yard. I face the quota, I support the quota, what like to implement, so we left the government 3/4 of the like that demand. Ariense kind you my obila go school. Kaja Halile, Kakagoriati, Kakuparombe, Kakunchenju, Palvega. Ariense kind you my so there's equal opportunity, no more quotas, Zezo Nate Saine. So Jackie now the project Rosina Madosina Mongani Naina, Jabi Mohango, teaching a program Akulu Kuno Kumpoto, Ena Dina Bakari, Manga program Yamazi, but this one say northern region, like Amazi, Mukumbiga. Kudi ena achpanchina amana empowerment kudi antu akumpoto saina kudi ande mazi mukumazimezo simukumbuke je makumbuke ba 16 sipazina zoipa kwambie kudi antu akumpoto saina kudi ande mazi if a doctor mazi more this kumpoto that's one example. Once was the partner, Zosiana, Miseu, Oceana Jete, Halabe, like that's amazing. Deputies, to come with Boma, to plan, for example, to turn in Zuzu into a new international city. Zuzu, Ikai, Zinawen, when Comanso. Why Mr. Yabwin, no? Mr. Yatala Munzozu, Nina Marundine, Banga Talam Munzu. In our young Sealoti, Tina. So we'll do that, we'll upgrade, command to the Puna place, industrial, we can't get to Kanengo, Makap, Siana. I want to put we're going to put better invest on Zuzu. Tama factor Oceana, would an to a present Shiro, I blind Shiro, would you pile to DBOA? As well, the program manager for Michelle, I would like to have a Western Highway, so we traffic, the traffic. The Calabino, Monsuzumono, Comanso Akiamata, I promise you, they will have an international stadium, yeah, international standard. Osaka, this crumbling stadium, no, go to Samanya, take Guma manager. People about the international standard stadium, and I promise you, I don't know if Kadroika is here, I promise you, the youth center will be completed. Under my watch, will be completed. You also did the program, Yokuti, Anyamata, Constitution, you don't say. Kalani chete na kwanjala pita. Adada mitango ya wo. Apita wo ya. Iya. Ati kalani chete apita wo ya. Apita wo ya. Adada wo
Thank you. Here we go, yeah. Mukonyimva uko? Okay, so kwambia ino kugenda ndipepese kwambili bagenda kili microphone na unaondeka ndiambi sana kuvazi na kwambia. I think this time you can hear me. As I said, my program was Muna Chinyamata. It's very, very important. And what Chinyamata was as it's what as time association, kind of Pila, kind of football, kind of jang, association tennis. And I was not that good at sports. I would say Guru Gondo and I, but we both were not good at sports. We spent our time in the library. We were not good at sports at all. But I used to do wrestling. These people confusing Bama. Okay. Here we go. Can you hear me? Now when you secondary school, wrestling. Maziwa wrestling. Maziwa. Osaka ya America ya. Oya ya kono. Kuma mpira muntu kwesa pansi. I was a champion of that. I was very, very strong. That's why at the age of 85, I'm still very, very strong. I can wrestle. Any one of you. I can wrestle with any one of you. Oh yeah, wrestle. One day I was telling my friend Isaac Chileka, I told him that I can knock him down in the third round. Here we go ahead. But on a more serious note though, I think it's very, very important for the Ayamara as kind of sports. So our sports is good for everybody mind, it gets them out of trouble. So we invest a lot of our money in sports. As you know, in AO, the UN champion were youth and women. I don't know if you know that, but I'm a global champion, UN, for youth and also for women. So I think the UN saw something. Without my age, they asked me to be champion for youth. So under that program, I worked in many, many countries, assisting programs through the UN. I'm a youth, come on, so is mine. That's why here, I'm saying that, we'll do that, set aside money, Ndalama, Chinyamata, Ngongole, Azmai Ngongole, Aziba Ngongole, Komanso, Ndama, the sports. Izmezo, Kizachida, Pasogoro, and finally, in a Fakuri, Zibatu, Libida Pasogoro, the deputies, program your community technical college, deputies, constituency on 229 constituency, Mukare Technical College. Now, deputies, I know these people at a downgrade my college, just suffering in the numbers minutes, at a downgrade, ko paribe ziko, liga pile basogoro, popana technical people. Paribe, no country in the world can develop. For Germany, Italy, America, they have developed because they have technical people. So, deputies menezo, komanso program yo Tanzania antu, nyumba, mahara and spend deputies. We'll continue with that program. Time in Atoka Mboma,
namanga 15,000 houses. I think in 5 years, when I live in 2030, I'm hoping to 5 to 6,000 houses, and I want when the next DPP person continues, as I'm Alize, with everybody in Malai as a kind of nyumba yo donta, the Yama Ozu, Kapana Yadochi, Jimezo, Sakide. Come on, put his own segment in Jikike, Africa, non se Mukavote, Tamrazmeza, Mukavote, Kaina Mnagulisa, Ujayanuja. You are showing the book, Zinaruin book. Mukavote. Akakosa ndalama, tenga ndalama. As somebody said, Parliament basiba bansa amini angakani ndalama. Parliament. Ngakaya anani basaini ndalama. I am so leader in that. Leader in ndalama. Koma sinda vote aye. Koma leader in ndalama. Demutenge koma mukavote. Omaso auza ntamizi achikulire ka ovudiga ka odwa kunitunza atenge. Siku imeno kapanjinga kapachani kudakavote kaya kudwala mapasi panado akavote. I want every person, every post, every person akavote. Kifugwa kidachanu ndi vote. Kidachanu ndi vote. Kodi di sinte ziko ino ndi vote ba. Ngati mvota de mupitanga zifime zizi. I want this country ikobwera ku one party system, mukona do? Ikobwera kwa ntaya ya chipani chimozi. Shedenga always mezwa if I put on to a kind of fool and to some capidwe, would the moon Hakari back up by internet Samangidwe or Canazana Samangidwe could kind of fool made in an Okari. So it's very, very important to be putting nonsense Mukavote. So, Jima Meno, the Queen of Sangala Bambi. Kukuran kono kwasu kukuran kopizan zo sanga akwambiri ene ndo sanga akwambiri tizabu ya kuno after the election zabu ya paminepa after election like that celebrate the victory yachu obapaka iba jofunika the next 3 weeks please everybody mupite door to door to door to door. Comment yonse mupite mukauze antu kuli akavote mwauze fatanga avote DPP mwauze zabwino za DPP kuli avote zimenezo. Please ndikupe nonse please from today musakale kumuzia muyende mali ya onse mwamuzu waku onse ku northern region ndima amena ndikuti zima kwambiri ama udasa nonse Zimbabwe,